Tele lava Tama lenei taeao, taeao manuia, taeao olioli, viia oe Tama. Faafetai i lau faamalologa mana, faafetai i lau faasoa i aso uma i le ola ma le malosi. Matou toe maua ai lenei avanoa, matou te faasoa ai i lou finagalo. Tama tatalo tatou ma oe lenei taeao, sausau le ea. Haleluia ma le vanimonimo, le agai atu o lau feau ma le agai mai. Faafaalogo i matou uma i lou siufofoga, Tama. Afio maia oe Tama i lenei taeao, tatou mafuta ma oe. Faasoa e oe, faamanatu e oe, faamalamalama e oe, faailoa e oe lou finagalo, ina ia matou iloa lou finagalo mo i matou uma, ua matou iloa ou manatu, e te manatu i le manuia mo i matou, ae le ina ia malaia, Tama faamolemole, agalelei i lau afio, sausauina le ea, le alu atu o lau feau lenei taeao i itu e fa o le lalolagi, faamanuia i luga o upega tafailagi au auauna galulue, Viia oe Tama, faamanuia foi le au faafofoga, ia lagona e i matou uma lou siufofoga a o maua le avanoa. Talia i matou Tama, faamagalo i o matou sese ona o Iesu. Amene ma amene. Aleluia. Ia, viia le Atua i lenei taeao, faafetai i le Atua maua le avanoa tatou mafuta ai. Ia, aleluia, e i ai lava faafitauli, e i ai foi mea faalavelave. A, viia le Atua, faafetai i lau tatalo. Aleluia. E savilivili lava matou i inei. Aleluia, e faafetai i le Atua. Aleluia, tatalo atu ai i le Atua ina ia, aleluia, faataunuuina le tatou polokalame. Aleluia, tele foi aso na tatou valavala ai, ona o le leai o se, le maua le malosi o le tino. A faatamala le tagata ia i lona tino. Viia le Alii. Aleluia. E faafetai i lau tatalo, lou aiga pele le tino o Keriso. Aleluia, maua ai le avanoa tatou te mafuta ai i lenei taeao. Viia le Alii. Faatalofa atu i le tatou aiga. Aleluia. Viia le Alii i lau susuga le Faatonu. Aleluia. Mike Brett ma faletua Pastor Sarah, faafetai lava tatalo, manuia le aiga i Heperona nei, viia le Alii. Haleluia, faafetai mo lua faiva alofi lima. Haleluia, le faasoasoaina o le polokalame i lea taimi ma lea taimi. Faamanuia le Alii i olua faiva alofi lima, viia le Atua alofi tele atu. Haleluia, mo oulua ma le Ekalesia. Faatalofa atu foi i si o matou tama. Haleluia, viia le Alii. Haleluia, Bishop Elia Tavai, tama le Faapotopotoga le Alofa Tunoa, alofa tele atu mo oe tama. Haleluia, saunia e le Atua se isi aso tatou mafuta ai. Haleluia, maua pea lou soifua maloloina, faaauauina ai le valaauina, viia le Alii. Praise God. Faatalofa atu foi i nai o matou matua faaleagaga, Susuga i le Fai Evangelia, Pastor Fiu Alesi ma le Faitua ia Hana, le Ekalesia Pele le Alofa Tunoa i Vaitele Fou, Ola Fou Alofa Tunoa, alofa tele atu, faafetai tama tatalo, faafetai tautauina pea o Heperona i lea taimi ma lea taimi, viia le Alii, aemaise le au tatalo, le au uso Rise and Shine, faafetai lava tatalo, ia viia le Alii, maua le avanoa faafoisia le malosi, ia faaauina, faaauauina le polokalame, viia le Atua. Faatalofa atu foi i si ou uso ia Puleiala Faalavaau Tuputala, talofa sis, viia le Alii, alofa tele atu mo oe ma si au fanau, faafetai le avanoa e te e faaavanoaina pea e ta te mafuta ai. Ia avea foi oe o se faamanuiaga i lenei polokalame, viia le Atua, aemaise o i latou uma lava tatou te mafuta i aso faisoo, viia le Alii. Alofa tele atu mo oe uso. Haleluia, saunia e le Atua se aso tatou toe feiloai ai, viia le Atua. Talofa atu foi i uo ma paaga, haleluia, i latou uma e fiafia lenei polokalame, faalogologo i le upu a le Atua. Faatalofa atu mo oe, viia le Atua. Haleluia, na ua i luga o screen tatou mau, viia le Alii, praise God. Haleluia, o le, le ua tatou oo i le tusi na ave i le Ekalesia i Tuatira, po o Tuatira, po o Tuatira foi. Ah, viia le Atua, o lea tatou te talanoa i tusi. Tusi e ave i Ekalesia e fitu, le a le manaoga o le Atua, ia maua e tatou uma le atoatoa. Ia faaatoatoaina i tatou uma. Haleluia. Viia le Alii. A, o le tusi faamanatu. Haleluia. Faamanatu i ai. A, afai ua, afai o la e lelei, ia, taofi mau ai, a, afai o la e i ai ni nai mea o faaletonu, toe polesi. Haleluia. Toe teuteu. Haleluia. Ina ia, ina ia fua mai ai atili, o la e fua. A, a le a le manaoga, keukeu ia fua mau, fua atili. A, pei o le vine ma ona lā, Iesu ma ona lā, kākou o lā o Iesu o le vine moni. A, o le manaoga lā, a, ma le faamanatu ia i tatou uma, o le ala lea o le ave o tusi i Ekalesia e fitu. O Ekalesia, o oe ma au. Aia, o oe o le Ekalesia a Iesu, o au o le Ekalesia a Iesu. O le tusi faamanatu ia te oe ma tatou uma. A, afai o e ola ai, ku. Afai o lea ou te faia, aua koe faia. A, ea. Afai o lea tumau, a, ea, ia tatou ō ai, taofi mau le mea ua aoaoina ai oe. A, viia le Alii. A, praise God. O le mau nā lea ua i luga, lea ua tatou oo i le Ekalesia Tuatira. Maua mai lea i le faaaliga le mataupu e 2 fuaiupe 18 e oo i le 29. A, ia o lea o le a tatou talanoa i ai, a, faaauau ai le tatou talanoaga, a talanoa fuaiupu atu, viia le Alii. Ia e tusi foi i agelu a le Ekalesia o i Tuatira, o mea nei ua fai mai ai le Atalii o le Atua, o le e pei o le mumu o le, o le afi ona mata, o ona vae foi e pei o le apa pupula. O ai lea e faatusa i ai nei mea? O lea e faatusa i ai Iesu. A, o le faatusa o Iesu. Haleluia! Viia le Atua. Haleluia! O le tusi lea e aumai i faakakau, o mea ua uma ona aoao ai tatou, o mea ua e vaai ai, o mea na fai e Iesu ma le faaolataga na tapena e Iesu mo oe, lea ua toe faamanatu mai ia te oe mea ia. Ua e manatuaina lou alofa ia te oe. Ua e manatua le uluai, le alofa o le Atua ia te oe. Haleluia. Ua e manatua mea ia. Ua e manatua le taimi na e, na e paʻū ai. Haleluia. O ai na toe aumaia oe? O ai na toe faanofoa oe i luga? O le Atua. O ai na aumaia oe mai le afi? O ai na seia mai oe mai le afi? O ai na aumaia oe mai le pouliuli? O ai na taitai ese mai lou agaga mai Seoli? O Iesu. Viia le Alii a. O mea uma la nei tatou te talatalanoa ai, a ea, o le faamanatu mai o le agaga o le Atua ia te i tatou e ala i tusi. O a tusi? A le tusi lea? Le upu a le Atua. O le tusi o le ola, o le upu a le Atua, lea ua tusi mai ia te oe ma tusi mai ia te au, ma tatou uma e faamanatu mai ia te oe mea ia. A, o lena la te talia le upu lea. A ea, le tagata manuia lena. A o le tagata na te le talia, ia la ua tatou iloaina le faasalaga e oo i ai tagata e le talia. Haleluia, viia le Alii. A, ua tatou iloa le iuga o ai e fia nofo i Seoli, o ai e fia mu i le afi. A ea, tatou te le fefefe i le afi. A ea, e le o se mea tau faamatauga ia te oe o le afi ma Seoli. A, a e aumai ai ia i tatou le manuia ma aveese mai ia te oe, aveese mai ai oe ma lena mea leaga. A, aua e ke mafaufau e le oo, e oo e taunuu o mea ua uma ona folafola e le Atua. Ae le faapea la o lou sau ia Iesu ona e te fefe i o. A ea, le a le uiga o le tala? Viia le Atua. E le faapea o lou toaga i le lotu, a, ma lou toaga e fai mea uma le lotu, e sefe mai ai oe mai o, leai tatou, e te alu ai i o, pe afai e te le ui ia Iesu ma e talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou olaga. Pe afai e te le talia le maliu o Iesu. A ea, o le tala lelei o le feau a Iesu mo taua uma. Lea la ua toe aumai le tusi lea ia te oe. Haleluia. Ma aumai ia tatou uma e faamanatu mai ai ia te oe mea ia. Haleluia. Viia le Alii. A, o le a le manaoga, taliga, faalogo. A tatou vaai foi i ai i le faaiuga o mau o tusi uma ia e ave, e tau mai lava taliga. A, ia lelei lau faalogo. A ea, o le ua i ai taliga faalogo. Seivagana la ua leai ni o tatou taliga, ia ona tatou le maua lea o le feau. A ua leai foi so tatou alofaga. A, a ua oo atu ia te oe, totonu o lou fale, o luga o le moega, o luga o le vaalele, o luga o le vaafagota, Hallelujah, praise God, o le faatoaga, o lau galuega, o le faleaoga, o le falesa. E leai ma so tatou alofaga e toe maua. Viia le Atua. A o le faamanatu a le tusi lea ia te oe, Hallelujah, tatau ona tatou talia se manu a maua le avanoa. A O le fuaiupu la lea, o lea la ua ave le tusi, faalogo po o a mea ia e faamanatu e le Atua, faamanatu e le tusi lea ia Tuatira. A, fai mai le fuaiupu lea. Haleluia. E 19. Praise God. Ua ou iloa au galuega ma lou alofa ma lou auauna mai, ma lou faatuatua ma lou onosai ma au galuega ua sili i mea muamua i mea na mulimuli. O ka le manaia, a, o ka le manaia o le feau ma le manaia o mea ua iloa e Iesu ia Tuatipa, a, o ka le manaia o mea ua iloa e Iesu ia te oe. A, viia le Atua, a, viia le Alii. Fai mai, ua ou iloa au galuega, mea uma ia e ke tau kiga i lalo nei, o fea le mea lea e ke galue ma e tu ma e auauna ai, ua silafia e le Atua le mea lena. Haleluia, fai mai, haleluia, viia le Atua. Ua ou iloa au galuega ma lou alofa, ma lou auauna mai, ma lou faatuatua, ma lou onosai, ua sili mea mulimuli nai lo mea na muamua. Haleluia. Ua sili mea mulimuli i mea na muamua. O le a? O lea e viia oe Iesu. Viia le Alii. A, o lea e viia oe ma lau galuega. Haleluia. Viia le Alii. A, ua silafia e le Atua lou loto i le galuega. Tuatira, o oe le Tuatira ma a'u le Tuatira, silafia e le Atua lou tautiga i le galuega. Silafia e le Atua lou loto ma lou alofa ma lou onosai, lou faatuatua i au mea uma e fai e te faalagolago ia te Ia. Ae amuia oe. Amuia oe, la e viivii mai le lagi ia te oe. La e patipati mai agelu i lau galuega fai i le aso, e le o faatagafaia, a, e le faakumukumulima, e te alu ma lou loto atoa i le galuega a le Atua. La la e viia oe le Atua, a, praise God, hallelujah. O lea foi e maua ia tatou i aso nei, lea e te lagona lau galuega lea e fai. E te malamalama lelei i au mea la e fai. E te iloa lelei lau mea la e fai pe lelei pe leaga, pe atoa pe le atoa. E te malamalama lelei na o oe ae te malamalama ia te oe. Silafia e le Atua lou loto e fai ai mea uma. A lea ua silafia mai e le Iesu mai le lagi lau galuega, viia le Alii. A ea. Praise God. Hallelujah. Fai mai le fuaiupu e 21, A ua ia te a'u ni nai mea ona ua e tuu pea. A, pei lava o tatou iloaina, so o se mea e i ai le lelei, e i ai foi ma le leaga. E i ai lava faafitauli. Haleluia, viia le Atua. E i ai lava mea e misi. A ea, mea na e tatau ona toe polesi ma toe faalaulelei, o le, o le feau mo oe le Tuatira ma le feau mo a'u le Tuatira. A ea, e i ai mea na e misi. Faamata e faamaoni o i ai ni mea o misi, o tele o mea misi. A, tele ia o mea le misi ia te oe, misi ia te a'u. Haleluia. A o le feau faamanatu ia te oe, mai ai le Ekalesia i Efeso, le Ekalesia i Semurana, le Ekalesia i Pergamo, lea ua oo mai le Ekalesia i Tuatira. La e i ai mea la e misi. La e foi, la e foi e i ai mea la ua atoatoa. O le a le manaoga, la e foi e i ai mea la e lelei. A, o le a le manaoga? Haleluia, taofi mau. Taofi mau le mea ua ia te oe. A ea, a o mea la ia le fai mai o i ai ni nai mea o ia te oe. A ea, faafetai i le Atua e tau mai ia te oe le mea la e misi. A ea, e, e asiasi mai le Atua. Haleluia, e tofotofoina foi tatou e le Atua. A ea, e i ai mea la e misi. Praise God, faafetai i le Atua i le alofa ma lona agalelei, e le tuufauina oe e te alu. Pe e te mikamika i mea na ua ia te oe. A, auā tatou te faamaualuluga ai ma tatou loto fefeke ai mea ua tatou iloa mai le Atua. Mea ua tatou maua mai le Atua. Ae a, ia vaai, o lea e i ai le mea lea e misi. A, praise God. Hallelujah. A ua ua ia te a'u ni nai mea o ia te oe, ona ua e tuu pea le fafine o Isabela, Iesebela, ua taua ʻo ia e ia o le perofeta fafine e aʻoaʻo ma faasesē i aʻu auauna ina ia faitaaga. A, lelei mea uma, atoatoa mea uma. A le a le mea lea e tupu? O lea e tatala e oe le avanoa ma tatala e au le faitotoa i tagata ese. A, e ulufale mai ai aoaoga sesē. Aleluia, i totonu o le Ekalesia, i totonu o le nuu, i totonu o le aiga, ma totonu o le atunuu. Faafetai au ia i le mea lea ua saunoa i ai le Palemia, lea ua malele ai le Palemia i le atunuu. Faasalotu ia. lotu ia e le talitonu iā Iesu, ioe, le mea tonu lava lea lea e manao ai Iesu. A, ona ua ou iloa ni mea o ia te oe, o a mea? Ua e tu pea ma faasaoloko Isabela, a tatou talanoa ia Isabela o tatou talanoa i le faitaaga, a, pelofeta pepelo, pelofeta, a, pelofeta fafine pepelo. A ea, toe faufauleaga, fafine leaga alu fai ia Aapo, a, ave, fao mai le, le tovine o Napota, o ia na fafaua le, le mea na ala ai na oti Napota. A ea, o ia na fafaua le mailei. Praise God. Le a le mea na tatou vaai ai? Ioe, na toe tau ia i le Atua lana mea leaga na fai. Praise God. Hallelujah. Kua i ngā faufauga leaga la ia. Ma mea ia le, le, le oo mai nei, ua o le ngā kula lea o Iesepela. Tatou te faatagaina ea ia mea? A, tatou te faatagaina ona oo mai i totonu o lou aiga, e te sau, sau le tagata mai fafo, sau fafau mea leaga i totonu ia te oe. A, faatupu se fevaevaeaʻiga i totonu ia te oe, se aua e te faalogo i ai, se leaga o le fia poto ia, fealuai, fealuai, sau fai mai o ia o le pule o le aiga, fai mai o ia o le sao, fai mai o ia o le a. Alu, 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 sau lauga mai, fai mai o ia o le, a, o ia na te iloa le Tusi Paia, ae le i aoga i se aoga Tusi Paia. Alu, alu, sau, a, faamasino mai tatou i le upu a le Atua. Aua e te faalogo i ai, alu ese ai, tuli i fafo mai le tou fale. Ituaiga faufauga ia ma mea ia. Faafetai au ia i le mea ua o le ituaiga mea tonu lava lea lea na saunoa ai tatou taitai. Faasa lotu ia. Faasa. Le a le mea lea e tupu ai nei le taua? Haleluia. O talitonuga eseese, o talitonuga. Ae, lea foi tatou te vaai ai i si o tatou atunuu, fefinauai e debate i luga o le fe, o le a, o, o upega tafailagi, po o ai le ekalesia a o ai e sao. A o ai e sao ana, ana mau ma ana mea e aumai. Tau aumai faamaoniga i lea palagi ma tusitusiga a lea mea uli ma lea, a e, ae faafefea tusitusiga paia a le Atua? Le tusi lea e tusi atu ia te oe ma tusi mai ia te au Tuatira. Haleluia! Viia le Atua. A. Faafetai au ia i le mea na saunoa ai nei Palemia, faasa lotu ia. Sa se lotu i totonu o le atunuu, se lotu e le talitonu ia Iesu. A, o le feau. Faafetai ua lagona e le Palemia le feau. Viia le Atua. A, ua tatou faatagaina pea lotu ia. Tele lotu i ai totonu o Samoa. A, tele lotu i ai totonu o Samoa. A, e omai fai mai o a? Fai mai o, a, fai mai o perofeta. Ae leai o luko feai. Praise God. Hallelujah. E omai fai mai o lakou o mamoe. Hallelujah. Ae leai o le luko e feai. Lou aiga, o le a se mea na e te faataga ma tatala ai le faitotoa i totonu mo lou fale? E leai se mea. A, o sau faamolemole lava pe mafai ona maua ma lea ia i le aso fanau o si au uo. Sau ma fai maua ma si au tama, a, lou atalii ma lou afafine. Na o sau e faamolemole ma te o ma le toeaina. Ke iloa oe, o le faitotoa lena ua e tatala. A, o le faitotoa lena ua e tatala. Ua e kuʻu ia uma le alu tasi, alu lua, alu tolu, alu fa, o le a le mea e tupu ua le mafai ona taofi. Ua e vaai atu ua le loto, ua le fiafia i le Tusi Paia, ua le faalogo ia te oe, ua na o lau fai atu ae puga mai. Aisea? Leaga o oe na e tatalaina le faitotoa. Praise God. Hallelujah. Viia le Atua. Tatou faalogo foi i le atunuu i lenei taimi, a, oka le tele o leo ese. O leo eseese o fefinauaiga. O fefinauaiga i le va o le lelei ma le leaga. Haleluia. Viia le Atua. Se a se uiga o le tatou o i le Atua ma tatou vivii i le Atua, tatou faasoa i le upu a le Atua, ma tatou faia le viiga o le Atua. Tatou auauna i le Atua, a lea tatou te talia ma tatala pea le faitotoa lea, pei ona tatala e Tuatira i fafo. A. Ua e faaulufaleina mai le tiapolo i totonu o lou aiga. Haleluia. O le a le tatalo fai soo a le tagata kerisiano? Tapuni le faitotoa. puni le faitotoa. E le tele ni faitotoa. E le felefele Iesu, tasi lava le faitotoa a tatou te ui ai na o Iesu. A, o le a foi la tapuaiga eseese ia e gasolo mai ma le aufaiva aloaga pepelo ma le au molimau pepelo, tapuni ai. Aua e te faatagaina. Ua fia ni valoaga pepelo tatou te faalogo ai? Fia? Fia ni valoaga pepelo tatou te faalogo ai? Praise. Taitaiseseina ai lau faafofoga ma lau faalogo. Ua fia? Praise God. Hallelujah. Praise. Le alu alu a o lea sau fai lana valoaga. Faafetai i valoaga la e taunuu. A ea. Faafetai i valoaga ma mea na iloa e i latou a tagata Samoa lea e taunuu. A le a se tala a oe le tagata fai valoaga pepelo, molimau pepelo. Haleluia, viia le Atua. E te le i faia i luma o le tagata na e faia i luma o le atunuu ma luma o le Atua. Fai mai le Atua, fai mai le Atua, na ou iloa fai mai le Atua, fai mai le Atua. Fea o i ai? Leai lava se mea e fai mai ai le Atua e le taunuu. E taunuu lava mea uma. Haleluia. Viia le Atua. Ua avea lo tatou loto i mea a le lalolagi ma mea ia tatou te o e fai. Ma mea e te manao ai, ma mea e te nanau i ai. Me mea ua fai ai valoaga pepelo. Tatou aumaia ai le suafa o le Atua e address ai lau, lau pepelo. Ina ia ofi gofie i loto o tagata. Talofa beautiful agalelei agalofa viia le Atua faafetai faasoa faafetai tatalo viia le Alii faafoisia le malosi viia le Alii praise God faafetai ma faamanuiaga manuia le galuega haleluia alofa tele atu oe ma si au fanau viia le Atua. O mea ia lea e tau faaofi mai i le atunuu. Praise God. Ah. Tatou vaai i le taimi foi na omai ai Malo Aufaatasi. Ah, ia. O mai ai Malo Aufaatasi. O tagata e le talitonu. Ah, o tagata e le talitonu i le Atua. Le tau faaofi mai, o le a le manaoga, ua tatau ona taofi na mea. Ua tatau ona tapuni na mea. A ea. Eseese o talitonuga. Haleluia. Viia le Atua. Ua tatau ona taofi. Viia le Alii. A. O i ina tonu lava lea na amata i ai ma na maveve ai le faavae o Samoa. Ua na o sui upu o le fua. Sui mea uma. Viia le Atua, le Atua. A, sui upu. Fai mai ua mafai lava e Samoa. Haleluia. Mafai lava e Samoa ona fai lakou. Mafai lava e Samoa ona taitai latou. Fea o i ai? O fea na iu i ai lena taitaiga? Lea tonu lava. Le feau tonu lava lea mo tatou. A, ua mafai lava e Samoa, fea o i ai le mafai? Le a le mea na tatou vaai ai, na malepe ma salalau, tulou. Aleluia. Leai se mea tatou te mafaia pe a aunoa ma le Atua. E leai se mea e te mafaia ma ou mafaia pe a aunoa ma Iesu i lou olaga. E le mafai ona tatou o faasamsamanoa. Haleluia. Viia le Atua. E le mafai ona tatou o. E leai sou malosi, e leai sou malosi. Praise God. Aunoa le Atua ma oe. Aunoa le Atua ma Samoa. Aunoa ma le Atua ma le Ekalesia. E leai ma se mea lelei tatou te maua. Hale, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o, a o le agaga o le Atua e taitai ai mea uma. O le a le manaoga o le Atua ia te oe ma au Tuatira? Faalogo. Pau lava le mea e fai e tatou, faalogo. Viia le Atua. Ah, haleluia. Viia le Alii. Tatou vaai foi i le taimi nei i fefinauaiga ia e fai. Ua leotele mai lava le mea, le mea leaga. Aleluia. Ua toatele lava le au tuu, le au tuufafia i lalo o le afi. A ea. Ua toatele lava latou ua o e opogi le mea, a, le mea sese ma le mea leaga. Haleluia. Toatele. Leaga ua tatou tatalaina le faitotoa. Ua tatou tatala le faitotoa, o le a le mea e tatau ona fai? Na ona fai lava aveese loa. A o le Atua, a o le Atua, ai ese le faamaoni o le Atua, a. Haleluia, viia le Atua, a. O ai le sau le tiapolo e faasese? O ana auauna. Pau lava lea o le mea o la e maamaai i ai mata o le tiapolo, o oe le auauna a le Atua. Ma tatou auauna a le Atua. Ha, vaai le le popoi o le tiapolo, e tago atu lava i luga. A ea, tele ia o auauna a le Atua ma, ma nisi o tagata iloga i le upu a le Atua, tatou vaai i ai, o le a le mea lea ua tupu? Haleluia. O le a le mea ua tupu? Faiaina. Haleluia. Aisea? Leaga tatou te tatala pea ki gā tatou vaai i totonu o le falesa ua aumai ai siva e le tatau ona fai ai. O pese e le tatau ona pepese ai. Haleluia. Viia le Atua. A la e tuu faasaunoa e fai. Tuu pea ma tatala le faitotoa. Haleluia. Viia le Atua. Ki gā tatou vaai ai i mea e le tatau ona fai, ua aumai i totonu o le lotu. Aumai i totonu o le Ekalesia. Aumai i totonu o lou aiga ma faaofi mai le nuu ma mafutaga. Ae a? Tatou te, praise God, tatou te tatala pea le faitotoa ma tuu avanoa i ai. Haleluia. O le lapataiga, o le lapataiga ma le feau mo tatou uma. Kuli ese le Isabela ngae, ngae faalakalaka atu ia te oe. Kikiga le palaamo ngae alu atu ia te oe. Praise God. Hallelujah. Praise God. Faafetai i le Atua i lana faamanatu, leaga o mea nga lea ua tutupu. Leaga o mea nga lea e tutupu ia i tatou, tagata faaolaina, tagata kerisiano. Haleluia. Tatou te fiafia e o i mea o faafiafiaga ma mea uma. Kilokilo i ai o tatou mata. Haleluia. O amio ia e amata ai ona amata ai e toso ese ai oe ma lou talitonuga i le Atua. Aisea? Leaga e te faamasani fua i ai, leaga e te faalogo fua i ai, e tatala fua i ai le faitotoa. Ou te faafetai au ia ina ua ou faitau lenei mau. Faafetai i le Atua i lana polokalame i lo tatou Taitai na ia saunoa ai, aveese uma lotu ia e le talitonu ia Iesu i totonu o le Malo. E a la ua oo i ai isi tagata. Ke manatua lava i si au tamakenge na alu i le Aoga Tusi Paia, Zion, Zion Ministry. Haleluia. Ua le i totonu i nei po o se vaimea o Praise God. Haleluia. Le tu ai le aoga Faleata. O ina ou te vaai ai i le sign lea. Alu le aoga ai 3 tausaga. Ke ia ua vaai atu ua leva ona ou apoapoai ai. Ua leva ona ou fautua i ai. Haleluia. Leai se faiaoga sili. E le leaga lou alu i le aoga. Viia le Atua o lo o i ai le avanoa ma i latou o e faa, a, faaaupegaina e. Leaga o le auala lena tapena foi e le Atua e sau ai le isi i totonu. A ea, faamalosi ai ia te oe. Viia le Alii. E le leaga la le aoga. A, a o le faaaliga o le mana o le Atua ia te oe le tagata le aoga pei o au. A, ke le iloa se mea e tasi. Haleluia. A lea ua ou iloa mai le Atua. Na alu le aoga na ou faia i ai. Leai lava se, se faiaoga sili pei o Iesu. Haleluia. Sau se taimi e fai tā polokalame o te fesoasoa, ae alu lava. Ke ua vaai atu ua nofo. O le a mea ua tupu? Ae fai mai lana fanau ma lona toalua, sao uma lava tala na e faia i ai. Sao uma mea na e fai i ai. Vaai e galue tau faaulufale mai tatai uma atu ai lava lona toalua ma tamaiti. Aua o le mea la ua fai mai, e o atu uma e lolotu i o avatu ma tamaiti. E vaai le tatala o le avanoa i le mea le, la ua alu fua i le mea e le malamalama ai. O le ituaiga, aua e, aua o le ituaiga mea lea a faaofi mai nei, e alu atu ai lea, alu atu ai lea, alu atu ai lea. O le a le mea la e manumanu i ai le Atua? E manumanu i le agaga. Manumanu ia te oe le Ekalesia. Leitioa tatou iloa a, Ua vāitiiti, e vāitiiti le ola e faavavau, aisea? E toaitiiti latou e faalogo. E toaitiiti i latou e talia le tusi na ave. Faamata o e talia le tusi na ua avatu ia te oe. O oe o le Ekalesia, o e taliaina. Haleluia. Fea lea e te tu ai i le taimi nei? Fesili afai o e taliaina o fea lea e te tu ai i le taimi nei? Fea lea e te tu ai? Praise God. Haleluia. Viia le Atua. Ah. Praise God. Tatou te fiu lava tatou te lalafi. A le iloa mai e le Atua, ma iloa mai e Iesu mai le lagi le mea lea e te i ai. Lea la ua aumai ai le tusi ia te oe ma au. Aia. Faamanatu ia te oe. Viia le Atua i ta galuega o lo o fai, ae i ai le mea lea e misi. O le a le mea e tupu? Ua e tatala le faitotoa ma le avanoa e ulufale mai ai mea ia. Praise God. Aleluia. E ono leiloa atu ai agaga. E le o se isi lava. O oe na i ai le ki o le tatala ma le tapuni. O oe lea i ai le ki o le ola e faavavau ma le a? Ma Seoli. Aleluia. Le a le uiga o le faamatalaga? O oe lea i ai le pule. Leaga foi o lau faitalia e tatala ai, o lau faitalia e le tatalaina ai. A, aua tatou te fiafia e tatala i mea o le lalolagi, ae tatou te augatatā i le galuega a le Atua. E tatala i le tagata e maua ana mea e te iloa e maua mai ai le isi mea. A o se tagata faatauvaa e ulufale atu ia te oe le manaomia o se fesoasoani ma se, ma se mea e manao ai ia te oe, e te le tatala i ai le faitotoa. Ioe, viia le Atua. Ah. Praise God. O ai se tagata, ua o auala ia e tapena e le Atua e ui mai ai e tofotofoina ai lo ta faatuatua ma tofotofoina ai oe. Lea la ua silafia e le Atua mai le lagi. A ia, viia le Atua. O lea e ke kuʻu le avanoa. O lea e ke kuʻu avanoa ma e faalogo pea i le mea pepelo ma le mea sese ma le mea le sao o lea e ke alu i ai. E te nofo i le ekalesia, e te lauga, e te molimau. Ae a, o lea e ave au kaliga i o i mea sese la e fai mai o. O lea e te tu pea i o e opogi le mea sese le la. Praise God. Hallelujah. Ni foi le taimi o ke au ai i le isi tagata o lou aiga. Ae a. A ka vaai aku o lo ka akaliʻi la e fai le mea leaga, na tatago lea e faasao, o le a le mea e fai e oe? O lea ua e faaofi mai le leaga. Tuu ai pea. O le a la le mea e fai e le tamaititi la? Na o le leaga, leaga, leaga lana mea e fai. Ah. Le avanoa ua e tuu i ai. O fakafaamata o maua i Samoa, ioe. Oka le keli. Ah. Lea tatou te galulue ma tatou nonofo i totonu o le tauvine a le Atua ma tatou alalaga i le ao ma le po. Ae a? Se o lea e ese le mea e faalogo i ai o tatou taliga. Praise God. Lea e ave o tatou taliga i o i le molimau pepelo ma le vavalo pepelo ma le tautala pepelo. Hallelujah. Praise God. Faufauga leaga. Lea e ave i ai o tatou. Aisea? O le sootaga i le tino. O le sootaga i le tino. A ua galo iā oe le lua sootaga ma le Atua e ala iā Keriso. Ua uma ona tatou o se feagaiga ma le Atua. Ua uma ona e ioe, yes, ta te o ma oe. Aia. Praise God. Iesu le kiʻekiʻe i le manu sinasina. Hallelujah. Praise God. La e fealuai i luga o le fanua le ke i ai. Ma valaau ia ke oe ea, ka ke o ma oe. Ka ke au ma oe. A la lea fai mai Iesu, Ua ou iloa ni nai mea o ia te oe, Tuatira. O le a le mea? Ua e kakala pea le avanoa e ofi mai ai Isapela. Ah. E ofi mai ai Isapela ma Palaamo i totonu. Ah. Ua e fiafia pe e te faalogologo i mea leaga, ma mea le sao ma mea le amiotonu. Ua e fiafia pe e te alu e faamaopoopo. Praise God. Hallelujah. O ke matuai o faafetai au i le Atua ona o le feau mo kākou uma. Ah. Aumai foi e le Atua le feau ua ou lagonaina. Hallelujah. Viia le Atua. Ah, ea, saunoa ai le Palemia i se tasi aso. Vave ia na piki e ou taliga le tala lea, ou te le iloa po o gafea na saunoa ai. A lea ou te iloa ah, le malelega a le Palemia. O le a tafi ese lotu ese. Fai mai e faavae i le Atua ae faataga lotu ese. E faavae i le Atua ae tatala pea le faitotoa i lotu ese ma lotu e le talitonu ia Iesu. Tele o isi Samoa la e tutu mai fafo e attack mai Samoa. Ha. E attack mai tatou. Tau mai lona talitonuga ua maua i lea mea ma lea mea ma lea mea. Ah, haleluia. O maluelue ai le faatuatua leai. Viia le Atua. Ah, maluelue ai lou faatuatua leai. Samoa le atunuu pele. Tatou le aufaigaluega a le Atua, auauna a le Atua. E feau mo tagata uma lava. Aua le tatalaina le faitotoa, ua tatau ona tapuni le faitotoa. Haleluia. Viia le Atua. O lou tatala pea o le faitotoa, e o atu ai lou aiga. O le a sau vaai ane i lou aiga? Aua e kukū uma lou aiga i le mea lea e te kū ai. E kukū uma ia te oe. Aia. O le a le faataitaiga ua e faia ma ou faia, ua ave uma lau fanau e pule ai le tiapolo. Ua ave uma lou aiga i o. Praise God. Ne silafia e le Atua. Haleluia. O le a le faamanatu mo taua? Praise God. Vaai ni nai mea na ia te oe. E i ai ni nai mea o ia te oe. Lifo ia ia te au. Ioe. Leaga i ai foi le taimi e sese ai lau au faalogo. O ke au a ia lale ma lale ma lale ae tuu lea ou te iloa le mea e tatau ona fai. Praise God. Viia le Atua. Ah. Fai mai le fuaiupu e 21. Haleluia. Ua ou tuu atu. Praise God. Se i ou faauma atu lava le fuaiupu lea. O ia e pei o le perofeta fafine e aoao ma faasese i au auauna ina ia faitaaga ma aai mea ua fasia mo tupua. Le a le uiga o le mea fasia mo tupua? O le taui la sau ma le tagata la ia te oe. Sau ma le tupe, sau ma le meaai ea, ina ia e pese atu pea ia ia, ina ia e tu pea mo ia, ina ia e support pea mo ia. Aai i mea na fasia mo tupua. Praise God. Hallelujah. Aai i tupe o le toto ma meaai o le toto. Hallelujah. O ai le fafaga ai? Fafaga ai lou aiga, fafaga ai lau fanau, fafaga ai ou tagata. E le o se mea tatau. Faafetai i le Atua ma lana lapataiga ia te oe. Oe le Ekalesia ma a'u le Ekalesia. Aleluia. Fai mai lea o le fuaiupu e 21, Ua ou tuu atu foi ni nai aso. Haleluia. Ni ona aso ia salamo ai i lana faitaaga, a ua le salamo lava o ia. O ai le tuu i ai, o ai le tuu i ai le avanoa? O latou na. O la e tuu i o i le vaega le la le au taufaasese. Ua ou tuu i ai ni nai aso latou te salamo ai. Praise God. Aleluia. Ua ou tuu atu foi i ni nai aso ia salamo ai i lana faitaaga, a ua le salamo lava. Ke iloa le taimi, ke iloa i ai le taimi e faamaaa ai e le Atua. E ala ona faamaaa, a, e ala foi ona maaa, ona o lea ua tele le faamalosi. Ua tele latou e o e support. Ua tele le au e o e lagolago. A, ua atili maaa ai a. Ua le mafai ai ona, a, fai mai loa lea le tala, a, le fai mai lalo. Ia, la e tuu atu i ai ni nai aso e salamo ai ki vaai ai ua leai ma se salamo, a. Pese le ao, pese le po, pese le ao, pese le po, ua oo i le Aso Sa e le malolo e le alu se lotu. E oo lava i le Aso Sa e pese mai lava le tiapolo. Ua le malolo. Praise God. Aleluia. Viia le Atua. Ah. Ua tuu sau, ua tuu i ai e le Atua le agaga, fai mai tuu atu foi le agaga ina ia pule ai outou i mea leaga. Fai pea le leaga. Leaga e a? Leaga lea ua le salamo. Ah, e te fiafia i ai pe a tuu saoloto oe i le Atua. Ua e le lagonaina le leaga o lau mea na e fai. Ua ou le lagonaina le matautia o lau mea lea e fai. Ioe, ua ala ona fai soo leaga e le o lagona. E le o lagona le mataga. E le lagonaina le tiga o upu ma tala ia e avatu. A ea, ua tapuni e le Atua taliga aua ne i lagona ae fai pea, fai pea, fai pea, aisea? Leai ma se salamo. Ua faamaaa e le Atua tai pei ona faamaaa ia Farao. A, maaa, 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 fea na o i ai? Kofu i le alikitai o le moana sausau. Praise. Oti uma ai ma ana au. Faapena Satani ma ana au. Haleluia. Faapena Satani ma ana au. Viia le Atua. Ah. A le ua tau mai i, e le i salamo. Haleluia. Fai mai foi le tala a Tusi Paia, la ua o a lakou e fai ma le manatu o le mea lelei. Lakou te le iloa le afi la e faataaliolio i o latou tafatafa. Le afi la e mumu i o latou tafatafa. Praise God. Haleluia. Le tagata ua tuusaunoa, faafetai le avanoa e ala i lena tuuloa. Tuu atu ai pea ina ia salamo le onosai ma le agamalu o le Atua. Ae a le fai mai e le salamo. La ua pese a pei o la e pei o le pese fou i taimi uma, taimi uma. Le pese ua le lagona. Haleluia. Viia le Atua. Fai mai, faauta o au ou te lafo ia te ia i le moega atoa ma e ua mulilulua. Praise God. Ua faasaoloko. Faasaoloko e o e fai le leaga. O ona aso nei ua tatou i ai fai mai ai le faaaliga. A, fai mai ai le upu a le Atua. Outou o e amiotonu, amiotonu pea. Outou o e le amiotonu, fai pea le amio le tonu. Ea, tuu le saolotoga. Ua aumai e le Atua le saolotoga e, a, fai ai pea la lou leaga pe afai e te le e te keke'e, a, pe afai e te le faalogo. A, faafetai i le Atua lea e i ai le avanoa. Le tusi na ua uma ona avatu ia te oe, le tusi lea ua ia te au, e leai ai so ta alofaga i luma o le Atua, viia le Alii. A, lea fai mai na te lafo ia te oe, fai a le agasala, fea le fai ai, le fai i luga o le moega. Fai ai le mulilua ma le faitaaga ma mea uma, pule ai lakou. A, viia le Atua, ua leai se toe faalavelave i ai o le Atua. A, ea, viia le. Ma ia faapuapuagateleina pe afai latou te le salamo i a latou galuega. O le feau foi mo oe lea e te ola i le olaga lenei, o lea e te faafofoga i le taimi lenei i le feau a le Atua mo oe. Leaga o oe le isi Tuatira. O oe le isi tagata na maliu ai Iesu. O oe le isi tagata na fai e Iesu. Oe le isi tagata na maliu ai Iesu, oe le isi tagata na fai i aao o le Atua. O oe foi la. E le o se feau na o tagata kerisiano, o le faamalosi mo tagata kerisiano. A o le feau mo oe le tagata lea. Oe le ekalesia, oe na maliu ai Iesu, oe na tautau ai Iesu, o oe, haleluia, na toe tū ai Iesu. Haleluia. Praise God. A e malamalama ma ou malamalama i le mea na whanau ai Iesu, na maliu ai Iesu ma toe tū ai ai Iesu. Haleluia. O oe le mafuaaga o mea uma. Tau atu ia te oe ina ia e lagona le alofa o le Atua ma le faaolataga na tapena faatoaga e le Atua mo kaua. Praise God. Aleluia. Viia le Atua. Faafetai i le moa le amene mai. Viia le Alii. Aleluia. Fai mai le fuaiupu e 23, Ou te fiafia foi, ou te fasia foi ana fanau ia oti, e iloa foi e ekalesia uma, o au lava o le suesue i manatu ma loto, ou te avatua foi ia te outou taitoatasi e tusa ma a ou te taui. Ou te avatua foi ia te outou taitoatasi, tusa ma a latou galuega. Viia le Atua. Ah, praise God. Aleluia. E oo i fanau, lea le a lavevea ai ngai tamaiti. Ah. Tatou mafaufau le malaga a Isamaelu e mai o i Kanana. E leai ma sesi o latou ia. Na o mai ma latou fanau ia na i o i Aikupito, na o mai na oo i Kanana. Na oki uma ai le ala. Aisea? Keke'e, kiga na vaai, kiga vaai pei ia o tatou Isaraelu a le Atua. Kiga na tatou vaai faailoga ma vavega ma le alofa o le Atua. A lea a tatou fai a mea tatou, la e ave a tatou loto i le lalolagi. Lea a tatou ke naunau ai i le lalolagi ma ona. Haleluia. Na oki uma i o, a o ai na oo? O latou ia na fananau. Amataga fou. Latou ia na fananau le ala. Latou na na faataunuuina ma oo i o i ma a. Viia le Atua. Aia. Praise God. Hallelujah. O le valaau mo tatou uma. O ai le aafia? Aafia ai ma tamaiti ma tagata uma. Praise God. Tatou vaai ai le mea lea e tupu. Ah. Fai e le tagata e toatasi le mea leaga, e fai le mea sese le tagata e toatasi, ae tatou vaai atu ai ua sagole mai ai i luga e oo i vae. Aafia ai aiga, aafia ai ekalesia, aafia ai fanau, aafia ai lou tamaliiaga. Ua lau mai ai lea ma lea ma lea, o ai lea ua aafia? O ai lea ua aafia? Viia le Atua. Praise God. Hallelujah. Te, tele o le aafiaga. Ai, mafua mai fea? Mafua mai iā oe lea. Le agaga leaga. Le tagata e le iloa Salamo, le tagata e faamaaa ma finau vale i le Atua. Tagata na te le faalogo i le tusi. Tagata e leai ni taliga. Praise God, viia le Atua. Ah. Praise God. Hallelujah. Fai mai le fuaiupu e 24. A ou te fai atu Tuatira, a ou te fai atu ia te outou atoa ma nisi o i Tuatira. Hallelujah. Ma nisi. O ai nisi? O e le i ai lenei ma lenei mea loloto o Satani. Aleluia. Ae ou te fai atu ia te outou ma nisi o i Tuatira. Ma nisi Tuatira o e ua le i ai lenei mataupu. O la la e fai mai i tagata nei. Ah, o la e fai mai ia te oe. Le tagata galue lelei, le tagata faamaoni, le tagata faatuatua, ma le tagata e galue ma le alofa. La e fai mai ia te oe, ma i latou o e le mulimuli ai iā lakou la. Ma i latou o e le mulimuli iā Satani, o le a le feau? Haleluia, viia le Atua. Praise God. Ou te le tuuina atu se isi avega ia te outou. Praise God. La le mea la e silafia mai e le Atua, okay mea uma. Silafia e le Atua mea uma. Ae. Ou te le tuu atu se isi avega iā outou, 25, ae peitai, o le mea ua ia te outou, taofi mau i ai. Ekalesia, Samoa, tagata uma. Haleluia. O ka se alofa o le Atua a. O le a le mea na ua aoina ai oe, o le a le mea ua avatu e le Atua ia te oe, o le a le mea na e te tu ai nei fa... Haleluia. Aoaoina ai oe le mataupu a Iesu, tu ai ngā. Taofi ai ngā lou faatuatuaga. Taofi mau le mea ua ia te oe. Haleluia. I aua ne i fāoa. O le lapataiga mo oe. Aua lava ne i maluelue lou faatuatua ma lou talitonuga iā Iesu i mea ia e agai mai. I mea ia e agai mai, lea ua tatou vaai ua oo i le taimi e faataunuuina ai polokalame a le Atua. A, viia le Alii. Mea ia o cards ma mea ia, mea uma ia lea e faamanatu e le Atua, e i ai le mea na, e avatu le mea na o le ID ma le a, le ogoogoogo i le taimi e sau ai, stamp le a ma le a ma le a. A e le tago i le mea na, e, aleluia, a leai sau mea lena e te le ai. A o latou e leai ni mea e fasiotia. Taimi e sau ai le pule malosi o le tiapolo. Haleluia, o le faamanatu ia te oe. Fai mai e le pupuu aao le Atua. Haleluia. Ae ala ona faapuupuu ona o oe. E le manatu le Atua e toe aumai se isi avega mamafa ia te oe. Ne i toe maimau aku oe. Ne i toe lusi lou faatuatua. Mea ia ua agai mai le a tatou vaai ai le taimi lea ua tatou vaai ua amata ona poloka ia vaa. E i ai le taimi e oge ai e le toe maua le mea na e manao ai, e le toe maua se meaai, e le toe maua. A o le faamanatu mo oe o tasi lau fanua, o le a le mea e fai i le fanua lea e te nofo ai? Hallelujah. Praise God. Hallelujah. O le feau mo tatou uma e tapena ua e leai no se mea e kapa loa i le mea lea. Ua amata le faataunuuina o polokalame ma fuafuaga a le Atua. A o le faamanatu mo tatou uma le tusi lea. Tusi lea le ua avatu ia te oe. Haleluia. Faamanatu ia te oe. Haleluia. Mea ia ke vaivai ai, mea ia u ke le atoatoa ai. Le a le manaoga, koe polesi. A afai ua okay pei o le mea lea, taofi mau i ai. Haya. Viia le Alii. Ah. Haleluia. O te tuuina atu, taupe 25. O le manumalo foi, o te tausi. O le manumalo foi, ma te tausi i au galuega seia, ma tausi i au galuega seia oo i le oti. Seia oo i le gataaga, ou te avatua ia te ia le pule inu ese. Ah, o le uki e le ke soifua ma ou ola. O oe o le tagata ua e talia Iesu. Lea ua ia te oe le pule. Pule ma le mana i nuu ese. Le a le kala i le nuu ese, tagata ese. Le tiapolo. E mafai ona e polokaina, e mafai ona e fetuuina, e mafai ona e tulia i fafo ma lou fale ma lou aiga ma lau fanau. A, e le maua e tagata uma le mea lena. E le maua e tagata uma le mea ua e maua mai fea, mai le Atua, le pule lena ua avatu ia te oe. O le manumalo, manumalo mai fea? Manumalo mai o ia Satani. Manumalo mai le tiapolo. Manumalo mai faufauga leaga. Manumalo mai perofeta pepelo, vavalo pepelo. Haleluia. Fai mai ia, ou te avatu ia te oe le pule. Viia le Atua a. Te avatu ia te oe le pule. Haleluia. Viia le Atua, lea ua ia te oe le pule ma le mana. A, viia le Alii. Praise God. Haleluia. E pule foi ia te i latou i le tootoo ua mea, nutipalaina i latou pei o le ipu faai. Kalepe i le suafa o Iesu. Haleluia. Viia le Alii. Faaleaogaina i le suafa o Iesu e gukililii. O a faufauga leaga ma mea la e fai mai, e gukililii faataapeapeina e le Atua. Viia le Alii. O te avatua foi ia te ia le fetuao. O le ua i ai taliga, faalogo i le mea ua fetalai mai ai le Agaga o le Atua i Ekalesia. Faalogo i le mea ua fetalai mai ai le Agaga o le Atua. O le Agaga o le Atua. Afai la e ke le talia, a ea. Praise God. O oe la le tagata lea ua maua ai le agasala e le mafai ona faaaogana. E le toe faamagaloina oe i le olaga nei ma le ola atailaga lea ua e faifai i le agaga o le Atua. Haleluia. Lea ua e faifai i le agaga o le Atua. Ua tatou i ai i le taimi o le Agaga Paia. Galue atu, galue mai. Haleluia. I mea fesoasoani i le ta vaivai. Afai la nei ke keke'e pea. Haleluia. Viia le Atua. Ah, praise God. Faafetai i le fetu ao pupula o Iesu Keriso. Taitaiina i tāua le malamalama e ke le koe savali le pogisa. Haleluia. E te le toe talia mea faanuu ma mea ma mea o mea tuai. Viia le Atua. Ah, ua tatou o ma savavali le malamalama o le fetu ao o Keriso. Viia le Alii, faamanuia le Atua i lau faafofoga lou aiga. Haleluia, faafetai i le Atua i le avanoa tatou faalogologo ai. Faamanuia le Atua ia te oe, le a foi se upu ma se tala, o le a se gagana ua le tautamalii i lau faafofoga, faamagalo le auauna. Viia le Atua, faafetai tatalo lou aiga pele, ia lea ua toe faafoisia le malosi. Viia le Atua, faaauau ai le auaunaga ona o lau tatalo. Faamanuia le Atua ia te outou uma lava. God bless you all. Viia le Alii. Faafetai Tama i le feau i lenei taeao. Viia oe i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai i lau faamanatu ia i matou uma Tama. O le tatalo. tatalo Tama ia faailoa i tagata uma le tusi ua e tusi mai ai, taitoatasi ai matou uma. Haleluia, ina ia matou maelega ma tausi au afioga Tama, auā so matou manuia mai ia te oe. Faamanuia i luga o upega tafailagi i au auauna galulue. Haleluia, i lea mea ma lea mea, i lea punavai ma lea punavai, i lea ministry ma lea ministry, faamanuia oe Tama, agalelei lau afio. Sili ona e faamanuia ia i latou uma e maua nei polokalame ma i latou uma o le a faalogo i luga o upega tafailagi so o se faasoa. Tama, tatala o latou loto, tatala le faalogo ina ia matou faalogo faatasi ia te oe matou te manuia ai Tama. Talia i matou uma, faamagalo ni o matou se, faamanuia i polokalame o mulimuli mai o lenei aso, foi le viiga ia te oe Tama. Amene ma amene. Hallelujah. To God be the glory forever and ever. Amen. Lucy Asuni Puleiala. Hallelujah, praise God. O ai latou uma o i luga o upega tafailagi, alofa tele atu mo outou uma lava. Hallelujah, faafetai le avanoa. God bless.